Jadi, mauliate ma. Di hamuna na huhaholongi hami, raja parboruon nami, bere nami, Raja Sirait na parjolo. Nunga tangkas huida hami naung ojak sada ketua lembaga adat di Manggarai. Ulaon na hombar tu bidang adat na tong di Manggarai. Sai dipasahat dongan tua ma hamuna mangkorhon mangkorhon, asa boi mardalan mangkorhon di dalan tu hamuna di punguan ni amangboru nami. Jadi mauliate ma di hamu tangiang nami tu sude pinompar ni amangboru nami Sirait Namorabi. Tuhanta ma na mangiring-iring hamuna dohot na mangaramoti hamuna. Sahat-sahat ni solu pasahat bontean hau ni rondang ni bulan. Nunga hupasahat hami ulos parhitean ni tangiang nami tu hamuna, sai sahat ma hita on sude tu parhorasan tu panggabean, jala tongtong ma didongani. Songon i ma sian hami amangboru. Ala naeng udutan nami nama tortor nami ate amangboru ate. Nah, dison nama pasahaton nami tortor nami ma amangboru. Songon i ma nian tulang, las dison ma hamu manortor, jalo hamu ma tortormu tulang. Jadi mauliate ma.